dipulin nanti biar madunya dapat tempat. Teman, ini ramuannya sudah selesai. Ramuan untuk Von dem, was du lieber nennst, auch wenn es keine Liebe ist. Ich liebe es, hilf mir zu vergessen, was war. Ich pack mein Herz bei dir heute Nacht, yeah. Halo teman-teman, ini bangun pagi teman-teman. Aduh, lihat cuaca dulu di luar, gimana sih cuacanya. Duh, lihat nih, semua putih-putih teman-teman. Salju ada di mana-mana, aduh dingin sekali. Ini keluarnya kemarin malam ya. Aduh dingin sekali ini teman-teman. Salju, di mana-mana ada salju. Dan di rumah semua batuk, peluh, sakit tulang. Oke, kita masuk aja teman-teman. Gak usah dah keluar-keluar, aku nggak mau keluar. Ini seharian aku di rumah aja. Teman-teman, hari ini lagi sakit ya, nggak bisa sharing makanan atau yang lainnya. Soalnya kami di rumah aja. Nah, hari ini aku mau buat obat herbal untuk batuk teman-teman. Di sini ada jahe, ada kunyit, ada lemon, ada madu, dan ini ya rempah-rempahnya jangan lupa. Ini banyak khasiatnya ini teman-teman. Ini ada kunyit. Oh maaf, itu Christian lagi batuk. Nah, di sini ada kunyit teman-teman. Kalian bisa parut pakai ini ya, atau pakai jahe. Semua di sini sakit teman-teman, nggak berani minum obat seperti biasa. Nah, di sini ini bagus sekali untuk peradangan teman-teman, untuk menghilangkan radang ya di dada atau di hidung, di dada saat pilek, flu, itu demam dan segalanya. Yuk, aku ini blender aja ya, aku nggak mau parutan teman-teman, males, takut kena parutan, belum berani ini marut-marut sesuatu. Yuk, aku langsung aja blend teman. Ini aku sudah mixer, sudah keluar bau gininya, bau kunyitnya. Aduh harum sekali, aku suka sekali sama kunyit teman-teman. Oke, ini sudah selesai teman-teman. Airnya cuma 30 ml ya, jangan terlalu banyak karena ini sekali diminum teman-teman. Nanti kita saring ya. Nah, ini panaskan dulu airnya sampai panas, baru masukkan ini ketiga ini ya, kayu manis, bunga lawang, dan cengkeh. Kita tunggu dulu sampai panas teman-teman. Ini sudah mendidih teman-teman, masukkan kayu manis, 2 bunga lawang, 5 butir cengkeh. Nah, ini biarkan dulu sampai mendidih ya teman-teman. Oke, sambil menunggu aku peras ini dulu ya teman-teman, jeruk nipis. Nah, teman-teman, ini aku peras ini jeruk nipisnya ya. Nah, itu ramuannya kalau sudah matang disaring ya teman-teman, wajib disaring karena itu ada ampasnya itu. Berapa lama? 5 menit aja itu, biar gininya kayu manisnya itu keluar khasiatnya ya, biar menyatu sama herbalnya. Nah, gitulah teman-teman, hari ini di luar salju banyak sekali, batuk, pilek, demam, sakit tulang, aduh pokoknya semuanya deh. Nggak berani makan obat, jantung berdebar-debar. Nah, ini ramuan yang top, bisa menyembuhkan pilek ya. Oke, aku lanjutkan dulu teman-teman. Nipis sudah selesai aku peras. Ini 2 jeruk nipis ya teman-teman. Ntar kalau ini dingin masukkan ke sini. Ini sudah selesai. Ini ramuannya, herbalnya sudah nggak terlalu panas ya. Lihat nih tanganku kuning-kuning semua. Ini masukkan aja karena masih ada ampasnya. Udah gitu kita saring ya teman-teman. Kita saring. Ya nih, aduh. Ini ramuan tradisional. Jangan terlalu banyak ya karena ini dimasukkan gini. Dimasukkan madu nanti. Madu.
Ini sedikit, ini jangan terlalu diginiin, dipulin, nanti biar madunya dapat tempat. Walah. Tuh kayu manisnya. Oke teman-teman, ini madunya mana madunya? Ini 3 sendok teh gini, 3 sendok teh. Nah, ini madunya. Tadi aku beli madu, aku pakai yang kemarin ini ya. Ini kasihan, masih gini, belum habis, tapi aku sudah beli stok. Oke teman-teman, aku kasih madu ya. Teman, ini ramuannya sudah selesai. Ramuan untuk pilek, untuk batuk, kalian dicoba ya kalau lagi sakit batuk flu, yang bandel nggak sembuh-sembuh. Ini coba dulu ramuannya sebelum minum obat dari dokter, resep dari dokter. Semoga bisa bermanfaat dan cepat sembuh ya teman-teman. Oke, see you next time ya teman-teman. Hari ini cuma bisa sharing herbal, nggak lagi masak teman-teman. Semua dimakan pahit kalau sudah sakit. Oke, bye bye, see you next time. Cus, dah. 이제 돌아가 너라는 집으로 지금 다시 way back home.